Bonswar bann fans Lotover, bien kontan retrouv zot zordi lavey wikenn pou 237em tiraz Lotover. Pa fasil sa saler la pou zot. Fouf, ale, se parti. Lotover pou amenn zot enn ti freser, parski minimum ki pe peye taler se 1 milion roupi pou ki ou refer avan lafin di mwa. Bann ofisie GRA, ofisie de la police des jeux ek bann ofisiel Lototech fini pare. Kom dabitid, zot pe siperviz nou tiraz. 3, 2, 1, top depar. Ninport ki ler ou tour gagne avek Lotover, ki ou ena 7 ouswa 6 bon nimero lor 28, lor ou resi. Bon, nou atann ki nou 28 boul bien melanz bien dan nou masinn tiraz e kapav ou nou prosin milioner. Se parti, ou refer an plas, an plas. Dan enn tou ti moman, nou premie boul pe arive. E se le nimero 19, medam e mesie. Partou dan Moris, ena boukou gagnan Lotover sak semenn. Mardi, finn ena 16 gagnan ki finn share nou Big Win. Deziem boul, nou chek bien, se le nimero 13. Sa 16 gagnan Big Win la finn gagn plis ki 68 000 roupi sakenn, zoli pa zoli. Ale, trwaziem boul. Vérifions tous ensemble. Trwaziem boul, se le nimero 8. Si ou ena trwa boul ziska ler, ou ankor korek la. Kat nimero ankor, e ou kapav vinn gagnan nou Big Win zordi. Katriem boul, se le nimero 11, medam e mesie. Res trwa boul pou tire. Ena enn minimum 1 milion roupi pou gagne sak tiraz Lotover. Sinkiem boul. Sinkiem boul. E vwala, el ariv, se le nimero 2. Fini ariv avan dernie boul, bann kamarad. Si ou ena deza sink bon nimero, krwaz ledwa, siziem boul arive. Petet lasans pou ou. Alor, se le nimero 23. E vwala, ariv nou dernie boul, medam e mesie. Sispans, sispans, pasians, pasians. Setiem e dernie boul pou nou tiraz, se le nimero 10. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz zordi lor lekran. Rezilta tiraz vandredi 24 zanvie an ord asandan, nimero 2, 8, 10, 11, 13, 19 ek 23. Lotover so Big Win peye bank sek pe fer ankor 28 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 50 248 roupi. Lotover, fasil, avek zis set nimero lor 28 boul, nou fer zot refer net. Prosin randevou Lotover pou mardi 28 zanvie 2025. Mo dir a zot bonn sans, bye bye fami, Manishma for Lotover from Lototech Studio. Lotover, nou refer.